Yabona le nto ithethwa yintwana iyanonyanyisa yazi. Ube ratawu mbani utawu bani tawu. Yes. Utawu bani tawu. Hayi bo Flash. Into enje ngishwishishi ngo. Sha. Hayi bra. Yo, enye into ngathi udlule esiqobeni. Xa ingxamile ingxaki. Usondela boy since ezanyanga zigqithileyo andakubamba inkunzi kodwa kancinci. Ezikhothimana ngahili kule weka time. Akahili ngenaphi ke mna anoxela unyuva demo anoxela lo ngoba animile ngwesipanini sama wabamba abantu inkunzi ngenxa yakho. Tata ufuthi ke zanimenze beyilanto beyilo. Khothimana ntinthethi nyani man. Ingxaki usniper ubuyile ngoku engxakini. Usniper ubuyile ngofuna into zakhe zonke. Sniper. Awunofuna le ngxaki nguyo. Yo. Ithi ngathi le nyanga. Sniper. Man, ngikufonela ukhalkhasi yes. Sure. Hayi man, ufuneka enye way ifike siyithethe mina nawe. Ewe. Hayi pha izinkathini ndiyeza ngoku. Yo ntwana khakha ubetha apha. Hayi usikepani na. Yo ntwana mina yangulamntana lo ndenza izinto no. Hayi bo kwenzeni wena. Xa ndixelela le uyazi uyamxelela abantu. Hayi wena ndithethe indaba zakhe ebantwini. Yo mina lamntana oko nenze ilanuka ihashi phezulu. Mina imqekile. Imseshop nimsuke eshop nimseko kwabo. Nimenzele mntana. Menza nganto lamntana nje. So why ungavele ugoloza xa kuthezeni. Kuyafana mos xa ngigoloza vele athi uzobiza lamjida wakho epholo yona iphola idiwe so ufanele ndikuxaye. So wena mfethu utshela umjida wepholo. Mfisuthi beke kanjalo akantsheli lamjida siyamshera qha. So why ungavele umlahle lo mntana? Mina nawe uyayazi mina amashera anqabile xa ndimlahle ngizothola bani. Lona ngigqibele ndibhatala. Yibra. Ngigqibele. Yazi umbali enyanisiliwe yithethe. Sinyanisa ntoni ngo? Yokuba umama wakhe into yonke father mother. Hayi bo akho nto wrong masapho kuthi umama wakhe uyahaslisha. Hayi kanjalo bra. Ukuba la muntu. Ntoni ngo? Bra if ungambona umile la muntu. Hayi kodini. Nyamba indlaka ngazindlaka. Hayi kodini. Bra ngathi umuntu ochaya boxer. Ndithe hayi kodini. Hala futhi hala ke. Yabona ngoku back to business funeka sihambe sokoleka ngoku. Okay nongolosi hala. Uthi hala boss. Yabona wena kodini sekusele kangaka ndokubetha yabona masami ngona kodini kubethe lapha. Sami. Uzonyamzela kapi. Nangu sniper ezokusiza mangasayize kuzokusniper. Boss enze ngohlobo mos. Ya. Into wrong kwayo. Anguye. Hala lapho engxaba ububi bakho kunenza kanje. Uba kunenza nokukhale empama so ngale baba nthi hala ke. Eva point. Namgobo. Aba masakana wakhe zari. Yo mara khona nomestethile musiba ngihlanganyise impela nyanga. Siyabona ke andifuni ube ndilandelelana nawe bekumsila wakho. Otherwise phansa lami okubhansa. Hayi bra. Andiyabe ndibhansa amachiti qha. Anditsho kanjalo yabona wena kodini udomu indalo. Habe ngicinga ukuba Wena yeke ucinga nto ucingela ngoba wena ucinga ikaka yabo. Ucingela. So wena month end is month end. Ungawari khona udibanile. Hayi wena Masami. Awufana noma ndibetha nalu wrong noma impame one. Hayi Masami. Kodwa ngibona ndibethe kanjani? Hayi wena man. Yo, boy kukho le ntwana ufuna siyidibanise fast. Hayi mama. Wasingadibanisi nabo sikaka fast. Hayi mina le way calculus ufuna siyicingisise ngoba sijile nothalala inzima la ntwana. Jonga wena landisi. Bese ndicingile uyabo. Manje masivele simmarinate lo mjida. Ayikho into efuna ucingwa kakhulu. Simmarinate fast. Ukucinga kwakho andifuni sebenzise yami ingqondo hayi le nto uyicingayo. Kodwa wena lo mjida yazi lo. Hayi calculus. La nto ethi uzinqikela ilitye nombovayo maye kuba sithi ke apho. Kodwa kuyavakala kodwa yazi mos xa ukhona. One thing again, subscribe for our YouTube channel. See you in the next video guys. 50K like